tym odcinku, w naszym podsumowaniu, moi drodzy widzowie, dowiecie się o tym, jak wyglądają ustawki polityczne i kto jest ich bohaterem. z kim pomimo zarzutu fotografuje się Ryszard Czarnecki, a to gwarantuje, że was zaskoczy. Kto stracił immunitet i w jakim stylu. Kogo ułaskawił Andrzej Duda? I jak członkowie PiS obchodzą adwent, czyli hej, zabawa w czasie adwentu. To i jeszcze więcej, dlatego zostańcie z nami do końca. Zapraszamy. Zaczynamy. Nowy podcast. Joanna Prokop i Maciej Liwiński, czyli ona, on i polityka. Podsumowanie najciekawszych wydarzeń minionego tygodnia dla Radia Rebelia. Zapraszamy. Dzień dobry już teraz oficjalnie, drodzy rebelianci i rebeliantki. Ja jestem Maciej, a razem ze mną, jak to tydzień, jest Joanna. Dzień dobry, Joanno. Dzień dobry, Macieju, czołem Rebelio. Ten tydzień oceniam, jeżeli chodzi o skalę emocji, no powiem Ci tak w skali 9/10. Działo się bardzo dużo i to wszystko w zasadzie każdego dnia, słuchajcie. A Twoje odczucie? No, ciśnienie było podnoszone kilka razy, ciężko było pracować, bo trzeba było oglądać obrady Sejmu, komisje i konferencje prasowe synów marnotrawnych, którzy wrócili na łono polityki. Słuchajcie, będzie się działo, zostańcie z nami, no to co? Zaczynamy, żeby już dłużej nie przedłużać. Moi drodzy, poniedziałek. Słuchajcie, w poniedziałek dowiedzieliśmy się właśnie o tym, jak kandydat na prezydenta, pan Nawrocki, miał ustawkę, słuchajcie, z jedną z gazet. Otóż okazuje się, że pan Nawrocki dokonywał zakupów, słuchajcie, nowego garnituru. Zaraz po konwencji PiS, która odbyła się na Nowogrodzkiej, pan Nawrocki pojechał właśnie zakupić na miarę robiony garnitur. Naszym zdaniem jest to trochę ustawka, no bo słuchajcie, to nie jest tak, że nasi dziennikarze wiedzą wszystko, co, gdzie i kto jedzie, prawda? Natomiast co ciekawe, zobaczcie, kto jest na tych zdjęciach, na tym zwłaszcza ostatnim zdjęciu. Czyli ja, Joanna, jak idę robić zakupy, to zazwyczaj zabieram ze sobą moją lepszą połówkę. A ty pewnie może koleżanki, może lepszą połówkę, może mamę, a tutaj pan Bielan i pan Szefernaker. Znaczy, no pan Bielan, jak myślę, jest w sztabie wyborczym pana kandydata, więc jak rozumiem, jest to przygotowanie do kampanii wyborczej, tak? Czyli to nie są prywatne zakupy, tylko zakupy, polityczne, że tak się wyrażę, tak, żeby poprawić wizerunek polityczny. I zgadzam się z tobą, Macieju, uważam, że jest to ustawka, ponieważ są miejsca w Warszawie, gdzie są przymierzalnie, takie zakłady krawieckie nie mają tak bardzo otwartych witryn, w tym sensie, że mają miejsca, gdzie te przymiarki robi się w taki sposób bardzo ukryty, żeby dać komfort klientowi. W związku z tym, tutaj w pełnych światłach, tak, tuż przy wejściu, na środku sklepu, Ustawka, ale słuchaj, około 9 rano do jednego z obywateli Polski zawitała policja. Zobaczmy ten materiał. Czy to były szef ABW? Dokładnie tak. To pan Piotr Pogonowski, moi drodzy, został doprowadzony na komisję śledczą do spraw Pegasusa. Otóż pan Pogonowski po 3 razy nie zjawiał się na wezwanie komisji do spraw Pegasusa i kiedy sąd zdecydował, że ma się postawić, został doprowadzony. Prawdopodobnie to, co również czeka pana Zbigniewa Ziobrę. A czy złożył przysięgę, jak składał zeznania? Bo pamiętam, że pan Kaczyński przysięgi nie złożył. To znaczy jakby złożył ją w części, a pominął ten najważniejszy moment. Więc czy panu Pogonowskiemu się udało? No właśnie to jest, powiem Ci, o tyle dziwne, że pan Pogonowski mówił, że tej komisji nie ma, że jej nie uznajemy ze względu na wyrok pewnej kucharki, ale okazuje się, że przysięgę złożył i zeznawał, więc... Ale mówił też dużo wcześniej w tej wypowiedzi wolnej, tak? Tego się słuchać nie dało. Pani Sroka też była zdziwiona i chyba trochę przysypiała na tej komisji.
Powiem Ci, że to, co mnie uderzyło akurat w tym przesłuchaniu, to, że pan Pogonowski ogólnie mówił, że Pegasus, co tam Pegasus, to nie było operacyjnie jakby słowo, które było używane, po czym cały czas się odnosił do tego jako Pegasus. Słuchaj, cały czas. Ja powiem Ci, miałem takie delikatne zniesmaczenie, jeżeli chodzi o przygotowanie posłów i przepraszam, drodzy posłowie, ja jestem szczery, zawsze staram się być, więc powiem tylko tyle. Pan Brejza, tak, był podsłuchiwany Pegasusem, ale co do jego rozkazu, było to podjęte przez CBA. Pan Pogonowski był szefem ABW. ABW akurat chciało, słuchajcie, moi drodzy, podsłuchiwać Klementynę Suchanow. I A czy nikt chciało, czy podsłuchiwało? podsłuchiwało. Tak, dlatego, że chyba chciało i panią Lempart, i panią Suchanow, a okazało się, że to pani Suchanow miała chyba ten system gdzieś tam wgrany, tak? Czy jest jedną z osób poszkodowanych przez tą sytuację? Dokładnie tak. I żaden z posłów, słuchaj, nie zapytał o to. Więc moje pytanie, albo przygotowanie słabe, albo nie mieli materiałów operacyjnych na swoim biurku, aby zapytać się o te dane. Ja wam to zostawiam, napiszcie nam w komentarzach, co na ten temat myślicie, bo ja uważam, że trzeba było pana Pogonowskiego jeszcze troszkę, wiecie, docisnąć. Przycisnąć, dokładnie. No ale słuchaj, lecimy dalej. No rycerz nam się w poniedziałek objawił. Janno. Kto? No nie uwierzysz, Ale ale... na konferencji prasowej wielki powrót, konfetti. To Tak? jeszcze O to nie ci to. chodzi? Jeszcze nie to, dobra, sorry. To powiem Ci, to jest jeszcze nie to. Okazało się, że moja droga Joanno, zobacz, mamy nowego rycerza Jana Pawła II. Słuchajcie, pan Łukasz Mejza dołączył do zakonu rycerzy Jana Pawła II Wielkiego. Zakon to jest takie stowarzyszenie świeckich katolików, którzy nie przyjmują święceń, ale zobowiązują się do życia w określonych regułach. Należy tam oczywiście chodzić do kościoła. Jeżeli nie chodzicie do kościoła, to jesteście wydalani. Procedura do tego zakonu polega na tym, że kandydat musi mieć pozytywną opinię od księdza, który go zna. No i oczywiście musi też być polecony przez innego jakby rycerza. Więc no tutaj taka rzecz się zadziała. Mamy nowego rycerza, słuchaj. Tak, Macieju, ale też prawdopodobnie musi mieć konkretne cechy taki rycerz, tak? Czyli nie wiem, ma być niezłomny, ma być uczynny być może, tak? Powinien być moralny, jak rozumiem, pomagać ludziom, pomagać słabszym, no jakieś świadectwo swoim zachowaniem dawać. Zobaczymy. Masz rację, powiem Ci tak, rycerze świętego Jana Pawła II Wielkiego to mężczyźni miłosierni, pochylający się nad potrzebującymi i chcący wspierać słabych i potrzebujących. Już my wiemy, jak pan Łukasz Mejza wspierał tych potrzebujących, prawda? Tak, oj pamiętam, to było porażające. Moi drodzy, piszcie, czy jak długo pan Łukasz Mejza zostanie tym rycerzem, bo ja coś krótko wróżę mu przyszłość w tej organizacji, aczkolwiek biorąc pod uwagę, że każda organizacja potrzebuje członków, którzy uiszczą składki, może. Zobaczymy, jak to będzie, ale moi drodzy, idziemy dalej. Oczywiście kolejna rzecz, która działa się w poniedziałek. Joanno, kto się objawił? Objawił się ten, który został uzdrowiony, syn marnotrawny, ten, który musiał wrócić, żeby walczyć o Polskę, czyli pan były prokurator generalny, tak? O, właśnie. Były generator, tak. Były minister sprawiedliwości, pan Ziobro. Tak, Zbigniew Ziobro z samego rana, moi drodzy, przemawiał przed kancelarią szefa Rady Ministrów, czyli przed KPRM-em. No, drodzy moi, czego się spodziewaliście? No, pan Ziobro wszedł z wysokim C. Od razu zaczął oskarżać i pana profesora Adama Bodnara, ministra sprawiedliwości, i premiera Donalda Tuska, że działali w zorganizowanej grupie przestępczej, powołując na prokuratora krajowego pana Korneluka.
I to nie jest wszystko. Okazuje się, że wiesz, ja może miałem jakieś inne wyobrażenia o osobach, które gdzieś tam przeszły bardzo wiele, jeżeli chodzi o zdrowie. No oczekiwałem, że będą dbać o siebie, że nie będą w garniturze samym w chłodne dni, że będą może mniej mówić, żeby siebie nie narażać, a okazuje się, że pan minister, oprócz tego, że miał konferencję przed KPRM-em, to słuchajcie, pojawił się też w telewizji Republika. Odpowiedzialnością, jeśli Donald Tusk chce mnie pozywać, to proszę bardzo, Donald Tusk jest przestępcą. Dalej już nie będę cytował i pokazywał tego materiału. Jeżeli wam się chciałoby usłyszeć tego, że przez ponad 5 minut pan minister mówi, kogo by posadził, kogo by że tak powiem oskarżył i o co, no to musicie wrócić do tego materiału. Ja szczerze mówiąc nie będę tego promować na naszym kanale. Uważam to, że panie ministrze, pan jeszcze nie ma zarzutów, pan przez rok nie pojawiał się w Sejmie, pobierał w 100% swoją dietę, więc może troszeczkę pokory, bo żył pan na naszym garnuszku, dając chociażby usprawienia tej nieobecności. Z tego co wiem, jednym z biegłych był pan ginekolog. No, nie będę się mieszał kto, co i jak. To znaczy jakby tutaj nie wiemy jak jest, jeżeli chodzi o biegłych sądowych, którzy potwierdzają pewne rzeczy, tak, czyli jakby na podstawie badań, czy tam wyników, czy w ogóle dokumentacji medycznej, czy ktoś może się stawić, czy nie może stawić, ale tutaj jest bardzo ważne to, że pan Ziobro był bardzo chory według tego, co mówił, nie mógł stawić się na komisję, natomiast zeznawał na prokuraturze w swoich sprawach. Tam, gdzie było mu to wygodne, to przyjeżdżał, wysiadał z samochodu, wchodził do prokuratury, zeznawał chyba 2 razy po kilka godzin z jakąś tam niewielką przerwą i to mógł zrobić, tak? Na to był zdrowy, na to miał siłę i czas. Przypominam też, że obszerny wywiad, co najmniej jeden był, tak, w Republika, też posty w mediach społecznościowych, no tej posty nie wiemy kto pisał, tak, ale stylem jakby chyba wydaje mi się, że to był pan Ziobro. W związku z tym siłę miał do rzeczy, które mu pasowały, tak, ale nie miał siły do tego, żeby zasłaniał się chorobą oraz zwolnieniami i opiniami biegłych w miejscach, gdzie mu to nie pasowało. Macieju, czy my będziemy jeszcze mówili o panu Zbigniewie? Nie, oczywiście, w dalszej części. Właśnie, bo ja mam jedną taką uwagę, ale to później, dlaczego pan Ziobro powinien, i to jest kluczowe, stanąć przed komisją. Ale to za chwilkę. To za chwilkę, to jeszcze skończmy poniedziałek. Słuchajcie, ja sobie przyznaję, w poniedziałek przeglądałem gdzieś tam Twitterka, najnowsze wiadomości i słuchajcie, co się ukazało moim oczom. W zeszłym tygodniu mówiliśmy wam o tym, że pan Przemysław Czarnecki oraz Marianna Schreiber są razem w związku i no, żyją jakby razem. Pan Przemysław Czarnecki dalej jest żonaty, pani Marianna Schreiber jeszcze też nie jest rozwódką. Natomiast słuchajcie, taki komunikat z pudelka, żyją w białym związku. Schreiber mówi o braku współżycia, nie ma innego wyjścia, dopóki oczywiście nie będzie oficjalnego rozwodu. Droga Joanno, wierzysz w to? No dobrze, ale myślę, że będzie to rozwód, myślę, że oba rozwody będą rozwodami kościelnymi, żeby mogli młodzi na ślubnym kobiercu w kościele, jak Pan Bóg przykazał, zawrzeć sakrament małżeństwa, bo może to do tego zmierza. Jesteśmy teraz tacy grzeczni, żyjemy w białym małżeństwie, nasze związki były nieskonsumowane, tam chyba są dzieci, ale nie ma znaczenia. Nasze związki już historia pokazała pana Kurskiego, trójkę dzieci i się rozwodzić. No więc właśnie, więc rozwód kościelny, tak, a później bazylika, nie wiem, któraś w dużym mieście. Nie wiem, drodzy widzowie, słuchajcie, zostańcie z nami, napiszcie w komentarzach, uważacie, że no, jest pożycie, czy go nie ma, bo no, ja szczerze mówiąc, ciężko mi jest to określić, ale jestem ciekawy waszych opinii. Natomiast w tym czasie, kiedy pan Przemysław Czarnecki, umówmy się, no gdzieś tam spotyka się z panią Marianną, zgadnijcie, gdzie jego ojciec się pojawił. Chyba wiem. Słuchajcie, moi drodzy, zobaczcie materiał. Czy widzicie, kto tam stoi? Słuchajcie, moi drodzy, pojawił się pan Ryszard Czarnecki, pseudonim Kilometrówka,
na wiecu radykalnego rumuńskiego polityka, parlamentarzysty, który jest teoretycznie niezrzeszony, ale mówi się tam o jakichś wpływach rosyjskich. No i pomimo zarzutów za Collegium Humanum, pomimo zarzutów za kilometrówki, które wziął w znacznej części, no cóż, podróżuje po świecie, zwiedza, wspiera. No ale chyba już a propos kilometrówek, to był wpis pana ministra Bodnara, że za chwilkę już te kilometrówki będą rozliczane. Tak mi się wydaje, że pan Czarnecki z kilometrówkami był w tym takim wykazie rzeczy, które zostały zrobione i tych osób, które będą za chwileczkę, no pewnie dostawały jakieś, jak to się nazywa? Nie, akt oskarżenia jest w sądzie, a prokuratura stawia zarzut, czyli dostaną jakieś zarzuty. Nie, on już zarzutem ma, teraz już pójdzie na akt oskarżenia. Okej, no może masz rację, oczywiście, że tak. Już tyle tych afer, że słuchajcie, powinniśmy mieć jakąś tablicę, ale to musiała być jakaś tablica olbrzymia, po prostu, gdzie byśmy te wszystkie afery, jakieś tam ten zarzuty, ten już w sądzie, ten dopiero, ten świadkiem, ten ma zmianę kwalifikacji i tak dalej. Powiem ci, chyba to Joanna zrobimy, bo teraz mnie zainspirowałaś. Ale słuchajcie, idziemy dalej. W poniedziałek, tak jak mówiłem, dużo się działo, ale idziemy naprzód. Słuchajcie, wtorek. Droga Joanno, we wtorek obiegła nas informacja o tym, że nasz wspaniały rezydent Pałacu Prezydenckiego, Andrzej Duda, podpisał ułaskawienie. Co prawda to ułaskawienie było w listopadzie, ale informacja o tym, słuchajcie, dopiero wyciekła właśnie we wtorek. Otóż okazuje się, że nasz pan wspaniały Andrzej Duda ułaskawił mężczyznę, który handlował narkotykami na dużą skalę. Co więcej, to nie jest pierwszy raz, kiedy ułaskawił kogoś, kto handlował narkotykami. I tutaj okazuje się, że ze względu na dramatyczną sytuację rodzinną, pomimo tego, że handlowało się środkami, które mogą dopuścić do czyjejś śmierci, można znaleźć miłosierdzie w serduszku naszego pana Andrzeja Dudy. Tak, pan prezydent jest bardzo miłosierny, na przykład pozwala waletować w Pałacu Prezydenckim swoim kolegom różnym i spotyka się też z różnymi dziwnymi ludźmi i bawi się patykiem i Boże, chciałam powiedzieć dmucha kraba, w sensie, przepraszam, jakby pamiętam coś takiego, jakby coś było na plaży, tak, z czymś nadmuchanym. Ale dmuchał kraba, to jest prawda. No właśnie, ale zabrzmiało to strasznie, przepraszam. Ale Joanno, musimy mówić całą prawdę i tylko prawdę, ale powiem wam, co mnie zdenerwowało, bo moi drodzy, tak, pan Andrzej Duda ułaskawił, żeby doszło do ułaskawienia, to jakby prokurator generalny musi przedłożyć na biurko pana prezydenta dokumenty o tym, dlaczego chce się dokonać tego ułaskawienia. I tutaj, ale prokuratorem generalnym przecież jest pan Adam Bodnar. Więc właśnie tu jest ten kluczek, ponieważ okazuje się, że to nie pan Adam Bodnar, chociaż internety oczywiście oszalały na ten temat, złożył ten wniosek, tylko zobaczcie, to mamy sobie pana prezydenta, nawet Anna Maria Żukowska, słuchajcie, stanęła po stronie pisowskiego Głosu, tak, że tutaj wniosek pana prokuratora Adama Bodnara, słuchajcie, to jest fake news. Okazuje się, że prokuratorem, który złożył ten wniosek ułaskawienie jeszcze w 2022 roku był nie kto inny jak prokurator Hernand. Ten słynny prokurator, który trochę tych prokuratorów gnębił, prawda? Dokładnie. Którzy byli przeciwko władzy PiS-u. Dokładnie, więc zapamiętajcie sobie, sprawdzajcie źródła informacji, bo nawet okazuje się, że taki pan Radosław Fogiel, który gdzieś tam był rzecznikiem Prawa i Sprawiedliwości, Anna Maria Żukowska, która jest dzisiaj posłanką, powielają pewne informacje, które są fake newsami. Także każdą informację sprawdzajcie 2 razy, zanim w nią uwierzycie. Ale Także pan prokurator, jak się nazywa? Hernand, tak? Pan prokurator Hernand nie był prokuratorem generalnym. To też nie, ale w 2022 roku był jej zastępcą Zbigniewa Ziobry.
I A i również- miał takie prawo. Dokładnie tak. A, No proszę. ale a propos Ziobry, no to chyba idziemy do tego twojego ulubionego tematu. Znaczy, ja nie wiem, czy on jest ulubiony, słuchajcie, bo on jest ciężki tak naprawdę, bo pewnie a przy jakim jesteśmy dniu? My jesteśmy... Środzie? Czy Nie, wtorek? Jeszcze wtorek. wtorek. Jeszcze cały czas wtorek. Więc we wtorek, moi drodzy, odbyła się komisja do spraw immunitetu Zbigniewa Ziobry. Ta komisja była zaplanowana, by zaczęła się o godzinie 5. Pan Zbigniew Ziobro takim nonszalanckim krokiem wkroczył na tę komisję. Co Tak, mnie- Macieju, i media oszalały, moim zdaniem, tak, mówię o głównych mediach, kamery były w sali komisji, na korytarzu, przy windzie i jeszcze przed wejściem do budynku komisji, żeby było widać chodnik, tak? W związku z tym po prostu te kamery tak skakały i my wszyscy 20 kilka minut, to chyba była 23 minuta, bo spojrzałam na zegarek, zobaczyliśmy, jak właśnie w tej kamerze, tak, która jest na chodnik skierowana, wyłania się powolnym, spokojnym krokiem pan Zbigniew Ziobro. Spóźniony 20 kilka minut. Jego pełnomocnik prosił, pełnomocnik bez pełnomocnictwa chyba, z tego co pamiętam, tak? Bo on miał Tak, nie było podpisanego dokumentu. Tak, tylko niepodpisane pełnomocnictwo. Dokładnie tak. Ale słuchajcie, zobaczmy materiał. Proszę panie prowadzić przewodniczący. komisję normalnie, jak zwykle. Co pan tutaj urządza? Pani komisji będziecie mieć postawione zarzuty i pani uśmiech nic z tego nie zmieni. Pani również będzie mieć zarzuty. Będziecie odpowiadali politycznie, karnie i cywilnie. Mam nadzieję, że nie będziecie fujarami. No i nie jesteśmy, panie Ziobro. Nikt tu nie jest fujarą. No więc osoba wchodzi na posiedzenie, a pan chce przerwy. Panie przewodniczący, to pełnomocnik oświadcza, że jest pełnomocnikiem. Tak, tak. Ogłaszam 5 minut przerwy. Chcemy procedować. Chcemy procedować. To naprawdę nie jest spektakl teatralny. Bardzo proszę umożliwić nam prowadzenie obrad. No i moi drodzy, tak to mniej więcej wyglądało. Ja dziękuję Wirtualnej Polsce za opublikowanie tego materiału, za zgranie go w taką pigułkę. Natomiast Joanno, Kto w Polsce mieszka, ten się z cyrku nie śmieje. To mi przyszło do głowy. Ja oglądałam tą komisję, więc no. Na początku była pyskówka z pełnomocnikiem, który nie miał podpisanego pełnomocnictwa. Mówił, że 10 minut, bo są korki, więc pan. i to wina kogo? Trzaskowskiego oczywiście, pana prezydenta. Ale słuchaj, ty mieszkasz w Warszawie, umówmy się, jak idziesz na spotkanie, to zakładasz sobie jakiś bufor czasowy, tak, że może być korek, może coś się wydarzyć, więc jak jesteś wzywana przed komisję, to chyba tym bardziej powinnaś raczej stawić się wcześniej i poczekać kilka minut. No ja myślę, że to jest taki stosunek właśnie pana Ziobry do władzy, jak do tej komisji i tak dalej, natomiast uznał tą komisję za legalną. Więc mamy plus, ponieważ Komisję do spraw Pegasusa uznaje za nielegalną, a tą komisję uznał za legalną, dlatego przyszedł. No spóźniony, bo są korki, bo wiadomo, pan prezydent Trzaskowski nie zadbał, a ja tylko chciałam tak szybko powiedzieć, że właśnie ostatnio jeżdżąc po Warszawie, pomyślałam sobie, że się jeździ dużo lepiej. I tymi obwodnicami, ale też, tylko obwodnice są chyba kwestie jakby bardziej państwowe niż stołeczne, ale w ogóle jakby są tak, jakoś to Warszawa nam pięknieje. No i oczywiście, słuchajcie, na Trakcie Królewskim od Placu Zamkowego chyba do Łazienek jest przepiękna świąteczna iluminacja już włączona. Warte podkreślenia jest to, że pan Zbigniew Ziobro, wiesz, tutaj zachowywał taką poważną minę, mówił, ty będziesz siedzieć, wy będziecie siedzieć, wy wszyscy będziecie siedzieć, ale zobaczcie, co się działo z nogami. Że ani pan premier, ani nikt z was, jeśli będziecie działać poza prawem i zmuszać... Nerwusek. No właśnie, ja ci się przyznam, że jak ja się denerwuję, to gdzieś tutaj wachlarzyk nożcami zaczyna drgać. Jest to denerwujące jeszcze bardziej. Natomiast tutaj widzę, że nóżka prawie wytuptała dziurkę, wręcz do piętra poniżej. Coś jeszcze we wtorek się działo, droga Joanno? Właśnie nie mogę sobie przypomnieć, Macieju, przepraszam. No to ja ci tylko powiem, że najwyższy czas jest na środę. No właśnie na to czekam. Moi drodzy, środa.
Środa chyba była dniem głosowania nad zdjęciem immunitetu panu Ziobrze. Tak, bo powiedzmy, że komisja we wtorek zagłosowała za tym, żeby trafił ten wniosek do Sejmu pod głosowanie, więc środa nie była łaskawa dla pana ministra. No nie, pan minister stracił swój immunitet, ale w środę odbywało się spotkanie Komisji do Spraw Regulaminu oraz Spraw Poselskich i Immunitetowych w sprawie Jarosława Kaczyńskiego, Marka Suskiego oraz Anity Czerwińskiej, tak? Tak. Czy mi się już pomyliło, czy to było w czwartek? Właśnie teraz się nad tym zastanawiam. Wydaje mi się, że to była środa, słuchajcie. Kiedy rozmawiałem z panem Komosą? W środę wieczorem. No to w środę, tak, faktycznie, to w środę się wydarzyło. Naszym gościem na kanale był pan Komosa, link do tego filmu znajdziecie w którymś z rogów. Joanna prowadziła tą rozmowę. No, ja wiem, że ty bardzo też bacznie obserwowałaś tą komisję. Pozwolę ci ją opisać, proszę bardzo. No, bacznie obserwowałam komisję, bo na komisji było 5 wniosków, 3 czy 4 wnioski od komendanta, złożone przez komendanta głównego policji, tak, i 1 cywilny złożony właśnie przez pana Komosę, czyli pana, który składa regularnie co miesiąc wieniec pod pomnikiem schodów smoleńskich, czyli pod pomnikiem upamiętniającym katastrofę w Smoleńsku. Jest to pomnik postawiony nielegalnie i nie jest to ani jakby, nie jest on na cmentarzu, tak, po prostu jest na placu Piłsudskiego. I tam właśnie co miesiąc dzieją się takie medialne szopki. Ta komisja, znaczy na tej komisji, słuchajcie, przemawiali posłowie PiS-u, mówili o zbrodni katyńskiej, no sięgali bardzo daleko w historii. Wydawałoby się, ja tak jak mówię, ja w pewnym momencie otworzyłam drzwi i weszłam do Narni i tam oglądałam tą komisję, ponieważ no, poziom odrealnienia i odklejenia od rzeczywistości posłów PiS-u na tej komisji, no sięgnął stratosfery, słuchajcie, bo no, mówili takie rzeczy, że tego się słuchać nie dało. Pan Komosa uzasadniał znaczy pan Komosa przede wszystkim został 2-krotnie uderzony przez pana Kaczyńskiego. Oczywiście pisowcy, politycy twierdzili, że pełnomocnik pana Kaczyńskiego, pan Bogucki, a pan poseł Bogucki, jeżeli pomyliłam nazwisko, to przepraszam bardzo, ale tak mi się wydaje, mówisz że dobrze? Tak, pełnomocnik pana Kaczyńskiego mówił o tym, że to pan Komosa go prowokuje, że to pan Komosa do niego podchodził, że to pan Komosa nie pozwala mu się modlić przy tym pomniku i że pan Kaczyński tak naprawdę zareagował w obronie jakiejś kobiety, którą pan Komosa atakował, chcąc dostać się do pana Kaczyńskiego. Pan Bogucki poprosił o odtworzenie filmów, które pokazały czarno na białym, że jest dokładnie tak, jak mówił pan Komosa, czyli oni sobie stali gdzieś dalej, tak, składają wieniec co miesiąc, ponieważ mają dowody na to z tej komisji Millera, która kilka lat później została uzupełniona o stenogramy jeszcze z rozmów z kokpitu, mają dowody na jakby pewien wpływ na pilota. Ja was naprawdę zachęcam, kochani, do obejrzenia tego wywiadu. To jest 20 chyba kilka minut z panem Komosą, bo on tam właśnie o tym mówi, dlaczego on chce to odkłamać, dlaczego on chce pokazać, jak było naprawdę. W tym już teraz nie ma ani nic złego, ani dobrego, ponieważ to już się stało, tak? Ci ludzie już zginęli i tego się nie da odkręcić. Ale chodzi o to, żeby nie zakłamywać historii, tylko po to, żeby mieć jakiś zysk polityczny z tego. Więc pan Komosa, okazuje się, że być może pan Komosa będzie tym, który jakby pokona PiS i pana Kaczyńskiego, ponieważ został jakby ten jego, właściwie to dzięki niemu i temu cywilnemu, tak, wnioskowi o zdjęcie immunitetu, pan Kaczyński 2 dni później, czyli w piątek, tak,
czyli dzisiaj miał ten immunitet zdjęty, ale wyprzedziłam fakty, tak? Więc słuchajcie, znaczy dla mnie to było bardzo emocjonalne tak naprawdę. Wystąpienie pana Komosy było emocjonalne, jego pełnomocnika świetnie przygotowanego, bardzo merytorycznego i oczywiście PiS próbował zrobić z tego pana, nie wiem, barbarzyńcę, tak, czy jakiegoś człowieka, który się rzuca na pana Kaczyńskiego, stalkuje go i tak dalej. Nie, to pan Kaczyński podszedł, co widać na filmie, on już właściwie wszyscy te filmy, które nawet przedstawiał pełnomocnik pana Kaczyńskiego, czyli pan Bogucki poseł, wskazują na to, że właśnie pan Komosa mówi prawdę. Ja chciałbym jeszcze bardzo ważna rzecz, słuchajcie, pan Komosa składa ten wieniec i wygrał w sądzie, że jakby ma prawo tak, jakby już nie pamiętam dokładnie treści, ale tam jest napisane, że Lechowi Kaczyńskiemu, który przyczynił się chyba tak do śmierci iluś tam osób swoimi decyzjami i tak dalej, i tak dalej. I sąd uznał, że ma prawo taki wieniec składać. W związku z tym pan Kaczyński nawet nie szanuje wyroku sądu, tak? Nie szanuje tutaj własności, nie szanuje tutaj cielesności. A słuchajcie, już najbardziej kuriozalne po prostu. Poniżej krytyki było pytanie pana posła Boguckiego do pana Komosy, to było takie retoryczne pytanie. Co takiego się stało panu Komosie, że pan Kaczyński go 2 razy uderzył? Takie pytanie zostało zadane. Czy nie ma jakieś obrażenia, czy coś tam się działo? Więc no słuchajcie, no poniżej krytyki, tak? Poniżej krytyki, ale ja chciałbym przytoczyć fragment tego, co mówił pan Komosa. Nami i hejtem będę się musiał mierzyć, że wystawiony zostanie przeciwko mnie cały aparat państwa 4 RP. Zdawałem sobie sprawę, że władza będzie chciała wyciszyć ten wątek i postawi mnie za to przed sądem. Mimo to podjąłem się tego, ponieważ przeciwdziałanie budowaniu historii mojej ojczyzny na mitach nie mających odzwierciedlenia w rzeczywistości było dla mnie ważniejsze niż moja osobista strefa komfortu. Dlatego właśnie to pod pomnikiem ofiar tragedii smoleńskiej, gdzie co miesiąc Jarosław Kaczyński utrwala swój mit o zamachu na prezydenta, postanowiłem zaznaczyć wątek odpowiedzialności lub jak kto woli współodpowiedzialności Lecha Kaczyńskiego za katastrofę. Z pełnymi konsekwencjami za tym idącymi. Chciałem również przywrócić należne miejsce w pamięci pozostałym ofiarom, zmarginalizowanym przez mitologizowanie śmierci jednego człowieka. Ja tylko przypominam, w tej tragedii zginęło naprawdę wiele osób. To są 96 osób, w tym para prezydencka, dużo polityków z obu stron, bo tam byli politycy. ale to były matki, ojcowie, to były córki, synowie. I odgrzewanie tej tragedii co miesiąc to jest naprawdę okazywanie braku szacunku do tych ludzi, którzy na pewno ich to boli co miesiąc. Na pewno ich to boli. Ja byłem szczerze mówiąc obruszony tym, co dzisiaj, czyli w piątek, pani Czeryńska mówiła i wam trochę zdradzę, że mówiła o tym, że to pan Komosa i wszyscy, którzy robią szum wokół tego, jak obywatele RP czy inne osoby, są winne temu, że oni nie mogą oddać czci osobom poległym. Moi drodzy, cześć i chwałę osobom poległym oddaje się przy nagrobku, w ciszy, w skupieniu. Nie robi się koło tego szumu medialnego. I nie robi się tego na pokaz. I nie robi się tego przy pomniku, który jest chyba tak naprawdę podzielił ten naród. Ja osobiście jestem za tym, żeby te schody zniknęły. Bardziej on zdzielił naród. Schody smoleńskie są postawione na placu Piłsudskiego, w takim bardzo reprezentacyjnym miejscu Warszawy, przy grobie nieznanego żołnierza. Tam też stoi po drugiej stronie marszałek Piłsudski, jest też garnizon warszawski. W związku z tym no, miejsce jest przy Parku Saskim. Miejsce jest reprezentacyjne. Natomiast jest jeszcze pomnik na Powązkach, gdzie też jest to pomnik upamiętniający ofiary tej katastrofy w Smoleńsku. Tam też są wypisane nazwiska i też jest to pomnik ku pamięci, tak? W związku z tym jakby, no, jest też inne miejsce, które jest na cmentarzu powązkowskim, gdzie można w ciszy i zadumie oddać cześć, pomodlić się, czy też, no nie wiem, pomyśleć, tak, o osobach, które zginęły.
albo o bliskiej osobie, tak jak w przypadku pana Kaczyńskiego, który tam stracił brata i bratową. Natomiast no, tutaj jest jakby cyrk medialny i moim zdaniem oni to robią świadomie, robią to po coś, tak, i mają, to jest trochę tak, jak mówi się, jak niektórzy mówią, że bo pan Komosa prowokuje Kaczyńskiego, no to ja powiem odwrotnie, to pan Kaczyński prowokuje pana Komosę, no i tak właśnie. To idźmy krok dalej. W zeszłym tygodniu bardzo rozmawialiśmy z wieloma dziennikarzami, ale i też ze środowiskiem Polski 2050 na temat Szymona Hołowni, jeżeli chodzi o jego dyplom, ale studiowanie, nie studiowanie, to w sumie nie wiem, jak to już teraz powiedzieć. Natomiast w środę, słuchaj, ciężkie działa przeciwko marszałkowi Hołowni wytoczył sam jego koalicjant, czyli PSL. Zobaczmy materiał. Grudnia Rada Naczelna PSL-u absolutnie poprze Szymona Hołownię? Tego jeszcze nie wiem. Wydaje mi się, że sprawa jest bardzo otwarta. Ja jestem Czy nie jest za tym- przesądzone? Nie jest przesądzone. Dlaczego Jestem nie jest za tym, przesądzone? że Polskie Stronnictwo Ludowe wystawiło także własnego kandydata w tych wyborach prezydenckich. I to będzie pan Siwiera? Coraz głośniej jest o tym, bo tego samego dnia, słuchaj, pan Kosiniak-Kamysz był u pana Piaseckiego w TVN24 i była, słuchaj, podobna narracja. Jak wiemy, panowie o czymś ze sobą rozmawiają, są jakieś pertraktacje, jeden mówi, że nie, drugi mówi, że nie, później, że tak, później, że nie. W sumie to ja już nie wiem, bo tak trochę przypomina mi to... Mi to przypomina wielkie kuszenie Siewiery, które przejdzie do historii. Przez Też pana Kosiniaka, przez pana Kamysza i przez pana Amisza. Dokładnie, tylko powiem ci teraz tak. Czy Szymon Hołownia nie będzie takim skrzywdzonym zwierzęciem, które będzie się zachowywało jeszcze bardziej, no jakby bez trybu, bez spinu, które będzie, wiesz, działało emocjonalnie, żeby zaznaczyć swoją obecność na scenie politycznej? Może tak być. No, został trochę skrzywdzony przez swojego koalicjanta, tak? Bo jak myślę, ustalenia były inne i o tym wiedzieli wszyscy, że pan Szymon Hołownia ma chrapkę na fotel prezydencki i że będzie wystawiony jako kandydat koalicji Trzecia Droga, a nie tylko Polski 2000. Nie, to jest kandydat niezależny już teraz. Boże, tyle tych kandydatów niezależnych, że się pogubiłam. No dobrze, ale... No to słuchaj, a propos kandydata niezależnego Nowogrodzkiego, jak ty to mówisz. Pana doktora Karola Nawrockiego, ja mówię, no pan Nowogrodzki, tak. Słuchaj, zaczęło się szukanie winnego, kto był, który napisał ten raport o panu Nawrockim. I słuchaj, padło na pana Wiplera. Ponoć pan Wipler był oskarżany o to, że to on jest autorem tego paszkwila. Ale się wyparł, ale pan Wipler się wyparł. No właśnie, zobaczmy, słuchajcie, moi drodzy, materiał. Powiedzieć, to nie ja przygotowałem Na ten raport? sercu, na Biblii nie przeczytałem, nawet go nie przeczytałem całego, no bo tam można powiedzieć, nie byłem tym zainteresowany. Poza tym to nie jest sposób, w który Sławomir Mencen i jego sztab chce prowadzić kampanię. Słuchaj, przysięga na serce, na Biblię, na wszystko. To nie pan Wipler, drodzy pisowcy albo tak, pisowcy. Teraz ale akurat tutaj wyjątkowo pierwszy raz w życiu wierzę panu Wiplerowi, że to nie oni, ponieważ uważam, że naprawdę ten raport został napisany przez kogoś z PiS-u. Być może jest jakieś skrzydło, które ma wyciąć, tak? Skrzydło pana Nawrockiego. Pan Nawrocki ma poparcie pana Kurskiego, pana Bielana, tak? Pana Morawieckiego, więc może tam jakiś ziobrysta maczał ręce w tym wszystkim, żeby to... A może pan Ziobro będzie kandydował? Powiem ci, że to jest ciekawe, bo pan przyszło do głowy, wrócił na białym koniu. Znaczy, no, ja nie wiem szczerze mówiąc, czy będzie kandydował, czy nie, natomiast pan Ziobro jakby chce wrócić z wysokiego C, żeby znowu jego pozycja polityczna zaczęła istnieć, tak? Umówmy się, pan Wąsik tymczasowo był wiceszefem Prawa i Sprawiedliwości, żeby zagrzać miejsce panu Ziobrze, dopóki on nie będzie się czuł dobrze i dopóki nie wróci do zdrowia, żeby zasiadać na tym stanowisku. Natomiast wrócił. I powiem ci, ja mam wrażenie, że pan Jarosław Kaczyński nie jest zbyt szczęśliwy z tego powodu.
Nie jest, a poza tym właśnie, bo ja miałam coś dodać a propos pana Ziobry, bo już o nim chyba nie będzie dalej, prawda, więc wykorzystam ten moment. W środę miał zdjęty immunitet i słuchajcie, pani Dorota Brejza zrobiła wpis, ja go przeczytam, bo dla mnie on jest bardzo ważny, właściwie jest kluczowy. Pani Dorota Brejza pisze na X-ie, dlaczego przesłuchanie Ziobry przez Komisję Śledczą jest tak ważne? Nie tylko dlatego, że Pegasusa bezprawnie zakupiono z Funduszy Sprawiedliwości, ale także dlatego, że na każdą kontrolę operacyjną wnioskowaną przez CBA zgodę wydawał prokurator generalny. Na każde użycie Pegasusa, zanim kontrolę zarządził sąd, zgodę musiał wydać prokurator generalny. I w przeciwieństwie do sądów, które o Pegasusie nie wiedziały, prokurator generalny, czyli pan Ziobro, wiedział. Więcej, każdy materiał z Pegasusa, który nie był protokolarnie zniszczony, był przedstawiany prokuratorowi generalnemu do zapoznania się. Dlatego pan Ziobro jest kluczowy w tej komisji i musi być przesłuchany. I dlatego tak się rękami i nogami broni. Jestem tego samego zdania. Osoby winne powinny odpowiedzieć, natomiast no, Czy jeszcze coś w środę było? nie. Już, moi drodzy, zaczynamy czwarteczek. Droga Joanno, otóż w czwartek pan Olgierd Engel został zatrzymany przez CBA. Ponoć wchodzi w grę przemyt broni. No I nie podobno, tylko. tak, podobno został zatrzymany z zarzutami w związku ze współpracą z ruskimi służbami i dywersją na terenie Polski. Tak też się mówi, oraz szpiegostwo jakieś gospodarcze. Sprawa ma kontekst międzynarodowy. Fajny kolega ma ten pan Nowogrodzki, co? No właśnie, zaczyna się robić ostro. Najlepsze jest to, że gdzieś tam poszło w eter medialny hasło pod tytułem, że CBA na polecenie obecnego rządu zatrzymuje kolegę pana Nawrockiego, dlatego że on jest w kampanii, ale to zrobiło krzywdę tak naprawdę panu Nawrockiemu, bo on się od tej znajomości całkowicie odcina, więc jakby jego obrońcy mówią, że kolega zatrzymany na złość, on mówi, nie, to nie mój kolega, gdzieś tam na siłowni z nim, nie wiem, 5 zbiłem raz, może 2, nie wiedziałem, kto to jest, tak? No więc smutne. Ale słuchaj, w czwartek jeszcze immunitetu zrzekł się pan Łukasz Mejza, czyli zobacz, ta rycerskość, którą ogłosił w poniedziałek, dała mu na tyle siły, tyle mocy, że w czwartek zrzekł się immunitetu, stwierdził, że stanie z otwartą przyłbicą bronić swojej godności przed prokuraturą, która stawia mu zarzuty o składanie nieprawidłowych zeznań finansowych, jeżeli chodzi o to, że każdy poseł musi te zeznania faktycznie złożyć. Tam wchodzi w grę o to, że nie chce udowodnić, od kogo wziął pożyczki, to na zacne kwoty około 500 000 złotych oraz doliczono się tam nieprawidłowości, jeżeli chodzi o kwadraturę jego mieszkania. Szczerze mówiąc, ta kwadratura tego mieszkania mi tam, umówmy się, no to mały problem, ale ja mam wrażenie, że... Jest mały problem, bo jeżeli na przykład jest to mieszkanie w centrum Warszawy, w jakimś apartamentowcu, to metr może kosztować nawet kilkadziesiąt tysięcy. W związku z tym ten 1 metr może mieć znaczenie. Ale to powiem ci, tam chyba było cały poziom, bo ogólnie pan Mejza zapomniał dodać, że ma jeszcze strych na swoim mieszkaniu, które jest użytkowym strychem. Także no, tutaj jest całkiem spora ta przestrzeń. Natomiast tam jeszcze prokuratura w Zielonej Górze miała jakieś zarzuty do pana Mejzy, jeżeli chodzi o złe wydatkowanie jakichś pieniążków z miasta. Także tam też może ta sprawa w końcu ruszy, ze względu na to, że pan Łukasz Mejza w związku z tym, że się zrzekł immunitetu, także zrzekł się na wszelkiego typu sprawy. Także, no cóż, odważny człowiek. Oby było tego tak więcej, powiem ci. Bo gdyby faktycznie posłowie, jak posłanka ministra Kotula, słuchajcie, również zrzekła się immunitetu. Ministra Kotula toczy bój ze swoim trenerem. Ale poszło o zniesławienie, tak? Tutaj nie chodzi o to, że pani ministra Kotula coś zrobiła, tylko pani ministra Kotula chyba chce ukarać swojego prześladowcę, w sensie kogoś, kto naruszył jej granice cielesności, tak? Tak, dokładnie tak, Joanno. Tu chodzi o to, że pani minister otwarcie powiedziała, że była prześladowana przez swojego trenera do tenisa, natomiast
ten właśnie trener wniósł sprawę o zniesławienie przez panią ministrę, w związku z czym ona zrzekła się swojego immunitetu, aby móc stanąć oko w oko ze swoim oprawcą i wyjaśnić swoje sprawy. Niestety sprawa pani ministry już się przedawniła, natomiast ta sprawa o zniesławienie dalej trwa. No i ponoć już ja słyszę, że sąd udowodnił, że pani ministra miała rację, że udowodniono jednak winę temu trenerowi, także czekamy na dalszy ciąg tej sprawy, tak? Co tam będzie udowodnione, co nie. Osoby winne zostać ukarane. Natomiast to piątek? Piątek. Słuchajcie, piątek, tygodnia, koniec i początek dla niektórych, a dla nas, moi drodzy, no taka informacja, pan Kaczyński został oficjalnie pozbawiony immunitetu, ale tylko w jednej sprawie. Były dwa wnioski. Jeden wniosek z wniosku komendanta głównego o zniszczenie mienia, tak, o zniszczenie wieńca chyba i tabliczki. Drugi wniosek cywilny przez pana, ojejku, uciekło mi nazwisko, Macieju. Komosę. Tak, przez pana Zbigniewa Komosę oczywiście. I ten wniosek został przegłosowany, tutaj pan Komosa domagał się zdjęcia immunitetu, ponieważ pan Kaczyński naruszył jego cielesność, przekroczył granicę, uderzył go 2 razy, podobno 3 ciosy były wymierzone, 2 trafiły. Skuteczny człowiek, przepraszam, ale nie mogę sobie wyobrazić, teraz mam, nie tyle, że nie mogę sobie wyobrazić, tylko cały czas mam w głowie ten filmik z tych właśnie tam przepychanek, kiedy pan Kaczyński uderzył 2-krotnie pana Komosę i no właśnie, jakby dla niektórych posłów okazuje się, że można niszczyć mienie. Jakby to jest tak, że jeżeli ono jest niskiej wartości, to poseł może być bezkarny, jak się okazuje, tak? No to słuchajcie, zobaczmy materiał. Głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku komendanta głównego policji z 25 marca 2024 roku o wyrażenie zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności za wykroczenie posła Jarosława Kaczyńskiego, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 446 posłów, większość bezwzględna 231, za 177, przeciw 268, wstrzymał się 1. Stwierdzam, że wobec nieuzyskania bezwzględnej większości głosów Sejm podjął uchwałę o niewyrażeniu zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Jarosława Kaczyńskiego za czyn określony we wniosku z 25 marca tego roku. I słuchajcie, tu się zadziała dziwna rzecz. Bo tak jak Joanna mówiła, jeżeli chodzi o wniosek pana Komosy, ten faktycznie immunitet został zdjęty, natomiast ta druga sprawa została właśnie, Jarosław Kaczyński został obroniony. Ja powiem wam, że jestem zdumiony, że Polska 2050, PSL, słuchajcie, partia Razem pana Zandberga i PiS i Konfederacja głosowali razem. Słuchajcie, okazuje się, że jeżeli chodzi o bezkarność, to sojusznicy są ponadpartyjni. Ja szczerze mówiąc widziałem wpis pani ministry Katarzyny Kotuli, która powiedziała dokładnie tak. Trzecia droga buduje dziś wizerunek Kaczyńskiego jako nadobywatela, który stoi ponad prawem. Wyborcy wystawią im rachunek. To była wypowiedź pani ministry Kotuli dla Wirtualnej Polski. Ja uważam, że powinniśmy żyć w poszanowaniu własności, czy jakkolwiek by nie była. Nie ma świętych krów i nie powinno być świętych krów w tym kraju. Ja jestem szczerze mówiąc oburzony tym, że dzisiaj koalicjanci w koalicji 15 października tak się zachowali, a nie inaczej. Donald Tusk też zareagował, prawda? Tak, pan Donald Tusk zareagował. Pan Donald Tusk komentował ten jakby to jakby to nazwać, skomentował to, że posłowie nie pozwolili posłowi, który zrobił coś złego, odpowiedzieć za ten czyn, tak, czyli go ochronili immunitetem,
Pan Donald Tusk powiedział w ten sposób: kiedy słyszę, że polityk nie powinien odpowiadać za byle wykroczenie, niedobrze mi się robi. To właśnie ludzie władzy powinni szczególnie przestrzegać prawa i odpowiadać za każde jego naruszenie, nawet prezes. I tak właśnie skomentował premier Donald Tusk to, że jakby posłowie tak, znaczy on to skomentował po zdjęciu, po uchyleniu przez Sejm immunitetu, ale to było nawiązanie właśnie do tej pierwszej sprawy, tak, czyli ja to tak rozumiem, czyli tego wieńca, czyli błaha sprawa. Nie ma błahej sprawy, to znaczy jakby kto będzie oceniał, co jest dla nas błahe, a co nie. Pieniądz został wyceniony na chyba około 400 zł. Dla niektórych 400 zł to są miesięczne zakupy na przykład lekarstw, tak, w aptece. Albo też, nie wiem, opłata za prąd za 2 miesiące, albo też, nie wiem, miesięczne zakupy w sklepie spożywczym, jeżeli ktoś mieszka sam i jest w miarę oszczędny. W związku z tym, no, takie poniżej krytyki po prostu komentarze, przede wszystkim Polski 2050, ale w ogóle chyba całej trzeciej drogi, tak, bo tam PSL też się w to wpisywał. Tak, tak. No powiem Ci tak, nie jest brak słów, dlatego uważam, że przejdźmy dalej, bo no cóż tu się roztrząsać tak naprawdę. Ja tylko proszę, drodzy wyborcy, no oceniajcie sami. Oceniajcie sami, czy Wam się to podoba, czy nie. Natomiast, droga Joanno, dzisiaj również byliśmy świadkami, jak się bawi PiS. Tak? Zobaczmy materiał. To jest, słuchaj, pierwsza część tego filmiku. Natomiast to jest jeszcze pewnie przed 22. Tak, mamy jeszcze drugą część tego filmiku, tylko już Wam puszczam. Już nie będę tego kontynuować. Oskar, czyli nadmierny hejter, który przyczynił się do tego, że syn pani posłanki Felix popełnił samobójstwo. Pan Mejza, który namawiał... Rycerz Mejza. Tak, rycerz Mejza, który namawiał rodziców nieuleczalnie chorych dzieci do tego, żeby no takie... Znaczy nie wyciągał od nich pieniądze po prostu, okłamując eksperymentalne, prawda, eksperymentalne leczenie. Wiadomo, że każdy rodzic zrobi wszystko, żeby uratować swoje dziecko, w związku z tym ci ludzie płacili, a on to, ja pamiętam tą konferencję prasową z tym panem na wózku i nie, no po prostu nawet nie mogę tego komentować, bo to jest poniżej jakiejkolwiek godności ludzkiej. No i pan Popek, ty kochasz zwierzęta. Błagam cię, nie mów tego nawet, bo ja wiem, o czym tu chcesz powiedzieć, ponieważ mi to dzisiaj przeleciało gdzieś tam, więc wszyscy kochamy zwierzęta. Znaczy, no w ogóle jakby szanujemy życie, tak, i nie chcemy nikomu robić krzywdy. No pan Popek to chyba przepaliło mu się w nozdrzach coś. No widzicie, jakie mają piękne towarzystwo. Ja tylko przypomnę, że obecnie trwa Adwent, więc pan rycerz zakonu Jana Pawła II wydaje mi się, że troszkę łamie te zasady, które przysięgał jeszcze w poniedziałek, no nie? Bo ogólnie powinno się teraz pościć, wyciszać, szykować do tego, że przychodzi, żeby się narodzi, tak. Zaczynają się rekolekcje w parafiach, tak, i właśnie ten Adwent jest no Adwent jest chyba właśnie czasem, kiedy nie robi się imprez. Dokładnie tak. Powinno się przygotować na ten moment Bożego Narodzenia. Także widzicie sami, ale słuchajcie, dzisiaj również obiegła nas taka niepolityczna wiadomość. Pan Stanisław Tym w wieku 87 lat odszedł od nas. Słynny aktor, felietonista, aktor teatralny oraz filmowy. No bardzo przykre. Ciężko mi jest, bo jak całe swoje życie pamiętam pana Stanisława Tyma i pewna epoka się skończyła niestety. Moi drodzy, ja już Was dzisiaj pożegnam. Dziękuję Ci, Joanno, za wspaniałe podsumowanie tego tygodnia.
Was, drodzy widzowie, zapraszam do komentowania, zostawiania łapki w górę, komentarzy. Dajcie nam znać, co myślicie, który materiał był dla Was najciekawszy. Gdzie się pomyliliśmy? Oczywiście. Te wszystkie komentarze czytamy, staramy się osobiście na nie odpowiadać, także jak najbardziej. Natomiast ja Was już teraz zostawię z takim naszym małym podsumowaniem tego, kim był pan Stanisław Tym. Znamy się mało, więc może ja bym powiedział parę słów o sobie. Wszystko przemija, nawet najdłuższa żmija.